真の調和を保つ者は幾年もの先を見抜くことができるというが、全ての調和を乱し者は一寸先をも見抜くことができぬ。一歩一歩進むのだ。気を抜くでない。一寸先を感じ取り、己が選ぶべき道を知れ。息を満たし放つのだ。己が心を開け。邪念を鎮めるのだ、ヒロキ。侍ならば心得よ。幾度も同じことを繰り返しております、先生。何故にこうもせねばなりませぬか。侍とはいつまでも型を極めようとするもの。さあ、邪念を鎮めよ。息を満たし止めよ。向かい合いし者の意図を汲み取るのだ。気を散らせば死を見るぞ。今一度始めからだ。はい、先生。手ほどきするは学ぶこと。故に今日は我が先を行こう。間合いを開けよ。しかと見よ。己が身につけし技を見せてみよ、ヒロキ。目を離すでない。一時たりとも相手に背を向けてはならぬ。刀を振ることしか知らぬ者の先は見えておる。守りを固めるのだ。防げ、ヒロキ。防ぐのだ。相手の気力がそがれる。待つは愚か者のすることぞ。風のように動け。さすれば刀にとらわれることはあるまい。今日はここまでだ。明日は三十郎様、三十郎様、一大事でございまする。ヒロキ、ここにおれ。されど。修行を忘れるでないぞ。己が死に従うのだ、常にな。ヒロキ、無事でおれ。愛子殿、我々はどういたせばよいでしょうか。父上があれほど案ずるとは、気がかりでなりません。何があったのか明らかにせねば。されど先生は。これはお稽古よりも大事でございます。参りましょう。町場の方へ向かったのでは。こちらへ。先生はいかなる時も稽古を立つことはありませんでした。何か気を悪くされたのでしょうか。何をおっしゃいます、ヒロキ殿。
あなた様は父の自慢の弟子でございます。何年言ったらわかるんだ。これは売り物じゃねえ。ヒロキ殿、愛子様へ一つ手土産でもいかがかな。拙者は、愛子殿は、その…お顔が赤くなっておられますよ。今は先を急ぎましょう。美味しそうではございましたが。サバ、アサリ、スズキ、この老いぼれの荷車を…承知いたしました。先生はどこへ向かわれたかご存知でしょうか。かたじけのうございます。三十郎様はものすごい速さで上に上がっていかれました。門の外で何かあるようでございますな。かたじけのうございます。何を気にかけているんだい。こんなとこじゃ何も起きねえじゃねえか。それで困ってんのさ。商売上がったんだ。間違いねえ。僕が森早道がございます。通ればことになるやもしれませんが。されどお咎めになる先生もここにはおりません。それほど厳しい父ではありません。きっと父上もここを通ってきたはず。ここで何をしておる、ぬすっとどもが。ヒロキ殿、お急ぎよ。お許しくだされ。何も取ってはおりません。拙者どもは、ただ。また振られちまったよ、兄貴。今度は何だってんだ。俺はあいつに言ったんだ。おめえさんなら気どけ、わしの番じゃ。勝負事は相手よりも四半時長く待つのが正数じゃ。気がついてねえ。怪我はありませんか。いや、なんでもねえ。ただ口惜しいだけで。拙者は三十郎様を見つけなければなりませぬが、戻った際に必ず手助けを。ありがてえが、なんとかするさ。あっしが手を貸しますんで、ご客人の世話が済んだらすぐそっちに向かいます。ありがてえ、ありがてえ。今のは何者かの叫び声でしょうか。いかにも先生がいらっしゃるところに違いありません。お急ぎを。逃げろ逃げろ逃げろ。何者かの襲撃です、ヒロキ殿。それがゆえに父上はあれほど急いで。拙者から離れませぬよ。先生を見つけねば。起きてくれ、助けてやってくれ。誰か持てれば。なんとこった、やりやがった。ヒロキ殿、皆を、私は父上を見つけます。いけません、危のうございます。核のごとき輩など知りも及ばぬ。この村のすべての小道を存じています。どうか人目のつかぬところへ。あなた様に何かあれば先生に合わす顔がございませぬ。そして拙者は、拙者は、ヒロキ殿、お行きくだされ。案ずることはございません。
小僧、いかにしてわしを止める気だ。拙者は侍じゃ。首を落とせ。楽にしてやれ。こいつらは一体何が望みでこんなことをしておるのだ。この向こう水な物の符は誰だ。して、瀬田殿、拙者は侍じゃ。ああ、そうかい。先生からしかと手ほどきを受けたのだ。迎え撃つ備えはできておる。武器を置いて逃げるんだな、小僧。逃げはせぬ。これは拙者の誓いし務めじゃ。ならば黄泉へ行け、愚かなわっぱが。務めろ。これで誰一人だけだ。せいや、おどうでございます。まだ幼くはまだございません。こいつの命など何の価値もね。逃げるなら今のうちじゃ。やめろ。逃げください。誰もおらん。行くぞ。さっき。うせろ。諦めないよ、者が。すでに村の多くが燃やされ。多くの命が奴らの手にかけられておる。先生がとどめてくださることを願う。愛子殿が無事であればよいが。なんてこった。百姓は何も持ってねえ。チリも積もればってやつよ。小銭も集めれば大層な量になるってもん。諦めへしよってやれ。大官氏はいつ来てくれるんだい。もう閉じろ。勘抜きをせねば。そこの木を持ってこい。早せい。まだ来るぞ。抑えろ、抑えろ。そこで止まれ。
頼む。役立たず。門は放っておけ。叩き切れ。この犬が。なぜ。なぜ。退いておる。これは先生の行いか。ここにおとどまりを。されど先生は、ご師範様はわしらを守るために刀を抜かれました。手柄のために命を投げ捨ててはいけませぬ。拙者は死を恐れませぬ。先生の助太刀をすれば。刀か。年端もいかぬ小僧の手に我が折々幼し、我が我が父を討ち取りし時よりも。参れ、刀さばきを見せてみよう。何の修練も積んでおらぬ。小僧の恥さらす。切ろうとは武士の風上にも置けん。武士の誇りなど弱く恐れる者どもの大義名分。何も知らぬ賊名、恐れをなして逃げ出すなら今ぞ。恐れの主とは我のことよ、じじい。たとえお主の命が尽き果てようとも。承知いたしました。よし、愛子を頼んだぞ。父上。先生の名を汚すようなことはしませぬ。
Jurassic World. C'est ici que notre histoire commence. Par une percée scientifique, sans aucun égard pour les conséquences. La nature a fait son œuvre et semé le chaos. Cette fois, la situation semblait vraiment sous contrôle. Le chaos n'en a été que pire. Pendant un instant, nous avons compris la valeur de la vie. Mais le temps a une drôle de tendance à nous faire oublier ce que c'est que de perdre le contrôle. Et l'ambition. L'ambition est un désir tenace. Pour ces dinosaures abandonnés, le temps n'avait plus d'importance. Ces miracles de la science étaient devenus de simples attractions. Il est sans doute temps de songer à la vraie nature de la nature. Un cycle sans fin, avec un seul but, survivre. Ce qui signifie que les humains et les dinosaures vont devoir apprendre à surmonter leurs différends. Pour nous, les déserts ne sont que des terres arides, vides de vie, à l'exception des créatures les plus coriaces. Mais, il y a des centaines de millions d'années, la situation était très différente. Compte tenu de la période géologique dont il est question, il n'est pas si surprenant que des dinosaures évoluent parmi les virevoltants. La situation, avec tous ces dinosaures dans la nature, est désormais intenable pour ceux qui sont aux commandes. Ou qui croit l'être. Donc, nous avons un problème, ou peut-être une chance. C'est là que vous intervenez. Vos prédécesseurs ont ignoré mes avertissements, mais peut-être que vous serez plus raisonnable. Je suis prêt à découvrir ce qu'il en est. Bien, j'imagine que je ferai mieux de me présenter. Je suis Cabot Finch, directeur adjoint du département de la pêche et de la nature des États-Unis. Un rôle important, me direz-vous ? Et vous avez raison, mais oublions un peu les titres et les organigrammes. En résumé, vous travaillez pour moi. Vous voyez ? Facile ! Nos experts seront là pour vous accompagner. Voici Claire Dering et Owen Grady. Et rassurez-vous, ce n'est pas la première fois que nous travaillons avec les dinosaures. Je dirigeais les opérations à Jurassic World. Owen et moi avons contribué à la création du parc. Malheureusement, nous avons été témoins de sa destruction. Voici Owen, notre éleveur de Vélociraptor. Vous pouvez me voir comme un dresseur de dinosaures, mais en réalité, je suis comportementaliste animalier. Je venais juste de gagner leur confiance quand tout a dérapé. Bien. Nous devons prendre des mesures d'urgence. Commencez par mettre en place un centre de réaction. Il nous faut un 4x4 pour l'équipe de garde et... Et un hélico pour l'équipe de capture. Faisons d'excellents progrès, alors continuons comme ça. Prochaine étape, le générateur de secours. Une fois qu'il sera construit, on s'en servira pour alimenter le centre de réaction. Oh, et n'oubliez pas de relier le bâtiment au réseau d'allée. Il ne nous sera utile que lorsqu'il sera opérationnel.
verre. On risque d'avoir du mal à pister ce dinosaure depuis le sol. Sans parler des ennuis qu'on va trouver en même temps que lui. Dans ce cas, la meilleure chose à faire serait de l'endormir depuis les airs avec un hélico de capture. Ah, j'aime ma façon de penser. J'étais sûr que ça marcherait. À 100%. Vraiment? Ok. Peut-être pas à 100%. Bon, eh ben c'est un progrès. Ça me va. Alors, où est-ce qu'on livre ce dinosaure? L'enclos est prêt. Il ne te reste qu'à l'amener. Est-ce que je t'ai déjà déçu? Non, pas la peine de répondre. John Hammond redoutait que les dinosaures se retrouvent dans la nature. Ça nous complique la tâche, c'est certain, mais on pourrait en tirer parti. Transport en cours. Je reconnaîtrais ce dinosaure en un clin d'œil. Il faut dire qu'on s'est retrouvés piégés dans la même pièce. On n'a pas pu sauver le baryonyx en question, mais on peut certainement aider celui-ci. Ce dinosaure ne va pas avoir grand-chose à se mettre sous la dent. Nous allons devoir installer une mangeoire dans son enclos. Les dinos affamés me rendent nerveux. Oui, vous n'êtes pas le seul. Thank you.
C'est bon, tout est prêt. Compris. Bon, on va devoir procéder à un examen complet. Détacher un véhicule et une équipe de garde. Owen vous aidera à évaluer l'état de santé de l'animal. Quand ce sera fait, nous pourrons réfléchir à la prochaine étape. Réfléchir à la prochaine étape ? Tu crois vraiment que c'est nécessaire ? J'ai toujours été du genre à improviser, moi. Écoute, si ça ne fonctionne pas, on fera ça à ta manière. Ça me semble déjà tout réfléchi. Nous ne pourrons pas reproduire l'environnement des îles ici, en Arizona. Mais ça ne doit pas nous empêcher de tout mettre en œuvre pour aider les dinosaures à s'évader. Est-ce que tu dirais d'une piscine et d'un coin bar ? C'est une vraie question, ou... c'est encore une de tes blagues ? D'accord, Claire. Et si on aménageait les enclos selon leurs préférences ? Ça te va, ça ? Il faut vraiment qu'on tienne ces dinosaures à l'œil. On va devoir construire un poste de garde dans leur enclos. Je sais que ça a l'air dingue, mais ça va marcher. Allez, fais-toi confiance. On m'informe que des dinosaures se promènent librement dans nos installations, Claire. C'est exact, mais ces rapports sont incomplets. La situation est plus complexe qu'il n'y paraît. Des dinos enragés rôdent parmi nous. Quoi d'autre ? Ils sont pas enragés. Ils ne font que suivre leur instinct. Plus ils se sentiront menacés, plus ils se montreront hostiles. Particulièrement s'ils croient que leur survie est en péril. Ce qui est le cas, et pour nous aussi. Oui, mais ils ne le savent pas. Enfin, pas encore.
Nous commencerons par endormir l'un des dinosaures depuis l'hélicoptère. L'équipe de transport sera chargée de le ramener sur place. Bien, allez-y.